Sirike, no olgu ma kallis punamatsik. Mis sa seal teed? Joonista. Mul on sulle üks jutt. Ma kuulen sinne nende. Ma tegelikult üks palve. Mis palve? Kas sa saaksid punamale helistada ja küsida, kuidas tal on? Ta oli eile natuke tõgemas. Ja helistan. Oh, just siis see telefon heliseb, kui ma voodis olen. Kohe tuleb. Emme, kohana ole kodus. No kuidas nii? Te ütlesite täna asuda. Ja mille ma proovin uuesti. Oh, kes te nii kärsite on? Kohe tulen. Hallo? Hallo? Kas oled ikka minu vanaema? Aga kes sina kallis laps oled? Mina olen punamütsike. No, siis ma olen sinu vanaema küll. Kuidas su tervisega lood on? Mul on kerge külmetus. Kas sa pärnaõie teed meega jõi? Jaa, jõi küll. Seepärast ma peangi olema voodis ehitistama. Head aega. Head aega. No, kuidas siis vanaema? Tal on kerge külmetus, no mu ühele väike pala. Ta jõi pärnaõie teed meega. Kuule, võtta just hoogkallis. Äkki viitsid talle natuke. Annan sulle teed ühte head rohtuga kaasa. Hea kõik! Kasukas, et neil ei ole isegi üldse külm ja niimoodi kasvasid.
kohe karvad. Aga vanaema, miks on nii punnis silmad on? No sellepärast, et ma ootasin ja vaatasin kogu aeg aknast välja ja ei pilgutanud üldse silmi. Aga vanaema, miks on nii suur suu on? Sellepärast, et siit ära süüa. Oi, mul on ütsik oli. Oi, siin on liiga palju. Oot, mille pärast ma küsisingi, et mu poja hakkasid tuleksid ka sinuga. Metsa läksin ma ja metsa läksid sa ja metsa läksid kaks karu ja imest ja oh, oi, ja nii lalala. Metsa läksid kaks karu ja imest ja kaks karu ja imest ka. Oi, just, vanemaga midagi korrast ära. Mis sa kuulsid? Oskad nagu traktor. Mis traktor? Ma tead küll, see suur kollane Kirovits. Nüüd kuule mina ka. Lähme vaatame. Imelik, meie kokutamise peale ta küll ei ärka. Lähme sisse. Tule vaata, kui suur kõhtal on. Kus siis vanaema on? Kindlasti neelas vanaema alla. Mis me nüüd teeme? Mis siin ikka mõelda? Kõht lahti vanaema välja!